Akawazi lo moya uvelile. Amen. Hey, wadumbuza umoya, watshisa igadini wonke, tshiselwa igadi, bacacuza nasezindlini. Wabe sebepha kanti lakhe ukamkhazi nompha phezulu, uyabona, wathi hayi mani, ingathi utshakasisi basisiyatsha. Amen. Babaleka nomakavam, behla nyhani, befika, yeyi hayi, umlilo yanoni egadini, uyahamba uyazalisa. Bawagibisela kamanzi, babe nabanye umama abalapha ebheki, naye egibisela nomnye ongapha befemeli, naye egibisela kwelaa cala, maweza kweli cala. Nalapho ndiyambulela uNkulunkulu. Jesus. Amen. Kuba ke zonke into zenziwa inceba yakhe. Amen. Baye bengekho ke mhlawumbi utshile, kuba ke khona bethe hayi, lo mlilo awuzowucima, but uThixo ukhona. Amen. Wacima umlilo. Hallelujah. Umalume besetawuni, wabaleka kuvala kuthiwa kuyatsha, wabaleka kuye etawuni. Amen. Wazokuleqa, wazowucima naye. Hallelujah. Amen. Ke bethunana, ndithi uNkulunkulu usemhle bethunana. Amen. Asibambeleleni apha kuye. Hallelujah. Masingasukini. Amen. Masingathi xa singazifumani into eziphathekayo sisuke kuye. Amen. Size ke xa sifuna into eziphathekayo. Thixo Amen. kangawo into eziphathekayo bethunana. UThixo ngowokukhonzwa ngenene nangenyaniso. Amen. Sizakwazi ukuzibonakalisa. Amen. Masingafuni into ezinkulu Amen. ezibonwa ngabantu. Amen. Masiqale kwezi zinto sinika zona uNkulunkulu. Hallelujah. Nkosi Amen. kwalapha kuzo. Amen. Andula sinike ezinkulu, ezinkulu akanasinika singabuleli kwezi zincinci. Amen. Izinto sizigquma sibe ngathi asenzelanga nto, esenzele, ngoba ukuphakama kwethu, ukuphakama kwethu kukwayile nceba yakhe kuthi, usithandile. Amen. Bekhona befuna ukuphakama bethunana, bakwazanga, kodwa ke thina intando kaThixo bekhona. Masibulele ngamaxesha onke, ngoba sitsho nola nto noDavid, masibuleleni endlini kaThixo ngamaxesha onke. Masingene sinombulelo kuye, siphakamise igama lakhe, sizincome izenzo zakhe kuthi ezantsi emhlabeni. Amen. Sidanise uSathana, ngoba xa singamhlazi sizohlala ncamathele futhi angasuki Amen. kuthi. Amen. Xa simane simhlaza uza kuvuthululeka Jesus. asuke kuthi. My God. Nandeshe indawo, amen. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ndibulisa umoya oyingcwele phakathi kwethu. Hallelujah. Amen. Elihle igama likaYesu waseNazaretha. Amen. Ndibulisa utata umfundisi wethu. Hallelujah. Amen. Ndibulisa utata, ndibulisa oomama, ndibulisa Amen. nabantu abatsha, Amen. ndibulisa nabantwana abancinci abangakwazi uzithethela. Ngelihle igama likaYesu waseNazaretha. Jesus. Amen. Ndibulela uThixo. Uqalile unyaka, uyaqhubeka, singene kuMatshi ngoku. Ndibulela umtshato omuphethe ngenceba, ndibulela iifemeli zethu Hallelujah. ezihleli kamnandi, kumnandi, Amen. siyafowunelana kuyinto. Amen. Beke safowunela nayizolo nosista wam, sihleka intsini, kumnandi. Amen. Siyabulela kuyinto emnandi. Jesus. Amen. Ndibulela into enkulu endiye ndathi ndililele. My God. Ndaphupha ingathi ndibona ingathi inkulu le ndlu. Jesus. Ineebhedi ngeebhedi, silele Amen. kwezi bhedi. Hallelujah. Qale kusesivule kwaba ikhona endizawuvukela kuyo. Hallelujah. Qha ndithi ndivuka Amen. nje, hayi mani, umama uphi? Ebekhona nje umama apha, ndifuna ukwendlula into zokwendlula uzisephi? Amen. Jesus. Ndithi ndibuza koosisa, hayibo, ndithini uba ndandibona into kwendlula? Hayi, ndifane ndithi nje nam ndiyalungisa nam ndiyaleka. Ah. Uba ndiyaleka andazi uba ndileka phi. Ndithe uba uThixo wangecala akandide ndileka, akandide ndiye kwendisiya khona apho ndingazi khona, babe ndisiya kwendisiya khona, babe ndinewadi kamama, ndingaphinda ndambona. Ngoku ndiyaleka nam nalapho kangithi phumelele. Jesus. Ndiyambulela uThixo oyo ndizawuba ndingaziyo. Ndibulela nento enkulu mani, bendisoko ndifunyenwe gqithi sisinqe. Oko ndifunyenwe sisinqe, ndiyaklina apha endlini, ndiyatshayela, ngoba yeyi, isinqe sindifumene. Jesus. Esi sinqe sikho ukuba kuthiwa hayi ndigobile. My God. Ngoku ndingagobanga, ndimileyo, sibuhlungu isinqe. Yeah. Amen. Kodwa ndiyambulela uThixo indlela ekubhetele ngayo, ndifane ndisive tu ngoku. Amen. Kuthe cwaka, kuthe cwaka, kuthe cwaka. Jesus. Ndiyambulela uSomandla. Yeyi, ndiyambulela noThixo othi kunyanam. My God. Izolo benesibhadlala lapha, ugqibela ngolwesihlanu. Jesus. Wathi ke kuthiwe masiphangele ngomgqibelo. Amen. Ikhona into enkulu ibikhona phaa nasemsebenzini wakhe esikolweni, uba usesikolweni. Amen. Ikhona into ibintle bebeyenza phaya. Jesus. Ebeyile emsebenzini. Amen. Uthi ye indlela esisebenze ngayo. Uthi ke bekhe kwathiwa ye uslowly, slowly, slowly. Ye indlela powerful ngayo, ngoba powerful, upowerful nyhani. Hallelujah. Uthi kude kwathiwa phaa yhu hayi le nto uba umncinci. Uthi ke bakhona abafana abancinci kuyo. My God. Abafana bantsundu efama balantikile ngabona abapowerful kakhulu. Kuthi ye indlela endinconywa ngayo, endinconywa ngayo. Kuthiwa yini amandla angaka, kutheni ungadinwa? Jesus. Uyasebenza bengapha komsebenzi. Hallelujah. Ndiyambulela kuSomandla. Amen. Amaxesha onke. Praise God. Hallelujah. Amen. Zenzeleni imizila. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Ndiyabulisa kutata. Hallelujah. Ndiyabulisa umama. Ndiyabulisa abantu abatsha. Ndibulisa abantwana abancinci. Ngelihle igama lomfelo omvukelana Yesu Kristu. Hallelujah. Amen. Ndizombonga ubawo nam ngoba lapha namhlanje. Ndibonga iinceba zakhe empilweni yam. Amen. Ndiyabulela kakhulu. Amen. Ndinomngqina ke omncinci. NgoLwesihlanu. Jesus. NgoLwesihlanu bendizawubheka kwi-night prayer. Yeah. Amen. eCrossroad. Khona umalumekazi wam uhlala apha ko-TR. Jesus. Aba yinkonza akhonza kuyo. So ebesithi Friday bane-night prayer. Qova ke ndirhalela uyosapota because inoba unento engapha kwe-20 years watshatela phaa ekhaya, zange wawubona umnyango wenkonzo. Jesus. Amen. Hallelujah. So Amen. uthe awuthi uyakhonza, mna ndavuya. Haleluya. Amen. Ndonwaba kakhulu. Umyeni wakhe yena ukhonza e-ZCC, but yena zange waye even nakuloo ZCC yomyeni wakhe. Jesus. So ndiye ndavuye kakhulu, ndaqamba ndifuna umsapota. Yeah. Nto nayo usathana, yho usathana. NgoLwesihlanu uqala, ngoLwesithathu. My God. Okokoko uqala Sunday kule veki phelileyo, okokoko ndandingekho right. Jesus. Ndinentloko plus nobudizi. Amen. Ndiqonde, he, andiyazi kwenzeka ntoni. My God. But isimanga siyi-one uba ndaphuma phaa endlini, ndahamba ndibinanto, kodwa uba ndabuya ndahlala phaa endlini, iyaqalisa. So ngoLwesihlanu ndiqomba ndizawuya kule night prayer. Ndivuke ekuseni ndirayithi. Kuthe xa zithi phaa ngoo-3, aya ngathi ndiyandibawesi. Jesus. Ndaqomba ndithini na, ndiye okanye ndenze kanjani? Ndabe ndiqomba ngoMgqibelo izolo besizawubheka kukhona ulutsha, sinento esiyiqalayo, sisayiqalise nje, ngathiwa bengekatsho ngoku sinaso into ebu-Bible study. So besizaya kuloo nto izolo eCape Town eGardens. So ndabe ndiqomba uba ndaye kule night prayer ndingekho right, ndizawuphinde ndibuye ngoMgqibelo funeke ndihambile. Ndaphela sendingayi kwi-night prayer. Isimanga ebusuku ndaba right. Jesus. Ke xa ndizolala yaqalisa intloko. Jesus. Ndiqonda andiyazi uba ndizawuthi because oko ndithandaza ndane ndisela namanzi, and then ndazokhumbula uba ikhona enye igame yake yandifumana intloko. Ndasebenzisela lapho elikamfundisi yothandaza, ndathwala apha entloko, then ndalala. Jesus. So ndenza kanjalo nyhani. Ndithe ngondileleyo ndanombona ingathi silapha enkonzweni. Jesus. Siyathandaza, ndithwelela lapho apha entloko. Jesus. Sabe sithandaza, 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 and then emveni koko ndothuke. The xa ndothuka lisukile apha entloko, liwile. Jesus. But intloko iphelile, ingathi khange ndibe nayo. Jesus. Hallelujah. Akuvakali nento engathi ke ndanentloko. Jesus. Ndavuka nayizolo ndirayithi. Sahamba sabheka eCape Town, sabuya late, okokoko ndirayithi nanamhlanje. Jesus. Ndiyabulela kakhulu uYesu. Siyabulela Nkosi. Hallelujah. Siqhawela izandla egameni likaJesu. Hallelujah. Sicela siphakame sithathele ubungqina egameni likaYesu Kristu. Bheka iinyawo zakho kule ndawo kuyo ngegama.